Mui ei video bot tomare bekkunore aro patturu turu janang. Te ecche ei video bot mui tomare sigembe olode mobile-ottun ghor boide tumi online-o hengirinei Jumo tenga, PM Kisan-o tengagun hengirinei ghor boide check guriba. Ei se topic-ko mui tomare ecche sigem, se topic-ko loi mui toma idu elung. Te tomaro judi Jumo tenga ghor boide hengirinei check gore mobile-ottun online-e, tomar judi sigibar dar ottele tumi ei video bo habi nodi guri so. Te aro je je nahi online-e Jumo tenga hengiri apply gore sen judi tumi hobor no podde oi, no janode oi, te sibeyo judi sigibar dar otta di oi, te mui agede ekko video baneyong, sibe sei paribagoi. Mui iyot uguredi iyot je I gurinei I button degong, sibet sibe soba click gurinei sottuno sei pariba. Te ei video bo description box-ottuno tumi se video bo sei paribagoi. Te mui video bo suru guri no dide toma idu ekkan hojoli gurim. Te tumi video bo sej song seba habi nodi guri jene nahi tumi dole dale bujo. Te judi aro video bo gom lagede oi, te ekka like guri diba. Te aro judi iyan nuo nuo video, dol dol video pebar porane hole Chakmadi tumi mo channel subscribe guri rageyo. Se ranga bo degode toledi, ranga guri degode sot sibi sobai. Te aro sibe sibi sobai je notification bell age dagedi sibeyo sot click gurinei all gurinei je ekko thebo sibeyo all gurinei rageyo. Te mui tomare ekko bejar de gurinei tar video mui ekkuno suru guri dim. Te mui tomare mo mobile-o screen-ot anilung. Te bego akke iyot je Chrome browser guri degong, ibet ja puribo. Te ibet jana poredi ekka baj sago. Ibet jana poredi engiri ebo, ibet je search gurinei degor ibe ugure sibe puribo. Te ibet sibi sobai tomar search gora puribo de olode se PM Kisan-or official website-to. Te sibe olode pmkisan.gov.in guri iyot je degor ibe olode official website-to, ibe ugure sibe puribo. Te ibe ugure sibe na poredi te ikko ikkuno page hulo jabo, engirinei ebo, ibet je degor. Te ibet je balukko option agon, iyot new farmer registration, te edit Aadhaar failure record, iyot balukko option agon degor. Te tomar te Jumo tengagun judi check gotto gele tomar ibet je beneficiary status guri degor ibe guri sibe puribo. Te ibe guri sibi sobai aro ekkan nuo page ebo, te ibet je degor ibet Aadhaar card, te ar se bare agede iyot account number, te ibet agede mobile number, te imi Aadhaar card mane olode Aadhaar card-o number loi tumi check guri pariba, te account number ole account number-o marinei check guri pariba, te mobile number bo dile ole mobile number marinei check guri pariba. Te mui tomare ekko check guri degem olode mo Aadhaar card-o number bo di doi. Te ibet Aadhaar card-o ugure sibibong, tar pore ibet enter Aadhaar number guri agede iyot, iyot sibe puribo. Te iyot sibina poredi te har tumi PM Kisan-o tengagun check guribar so, sibe Aadhaar card-o number bo iyot mari di puribo. Te mui tomare ekko mui igun check guri dige. Te Aadhaar card-o number bo mari murai ibe je get data guri degor, ibe ugure sibe puribo. Te ibe ugure sibe sobai ibe je degor ekko page huli ecche. Te ibet ole goda detail ani age, homole homole sumilek, hokke sumilek sini. Te ibet so, te ibet olode farmer name iyot lega thebo, ja nange age se PM Kisan registration, sen nangan iyot jegor mo nangan age, Bidhan Chandra gurinei, te mobile number o age ibet, te state hudu, Mizoram, village hudu, sini bekkani iyot age, bile hoi tarigot registration gocche sini bekkani iyot detail ani thebo, te district hi, Aadhaar card number last iyot degor, te tar pore account number, registration date, homole hi oye, te tar pore ibet ami se onge ekko status jang, se bela hoi dongotte mui tore. Te tumi jo hobor pai ekko Jumo tengagun so installment oyon, so installment-e bak bak guri don. Te ek installment-e somonde 2000. Te iyot tumi so mor first installment somide olode ei iyot 14 tarik 4 mas 2020 sommon. Ei tumiyo engirinei check gurinei udisso loi pariba tomar hokke hokke somilek. Te tar pore aro second installment somonde aro mor iyot 16 tarik 4 mas 2020. Te aro tar pore iyot third installment somonde olode sigun 24 tarik 8 mas 2020. Te iyot fourth installment degor, ibet esong no somon, hissu iye nei, igun jokke somon jokkene ibet dettun udibek, engirinei udibo. Te tar mane olode more otte mui third installment doge peyonge pal tin polla pelunge. Te mui tomare hoyonge check guri degem hengirinei, hengirinei check gore online-e mobile-ottun. Te tumiyo hengirinei Aadhaar card-o number bole check guri pariba. Te se bareyo aro mobile number loi check guri pariba, account number loi check guri pariba. Te Iben do gelegoi, iben ole bana ekjonore check guri lengeri Aadhaar card number loi check guribade. Te ekkunu mui tomare degem de olode hengelinei mane ekkan adamot hoi jon iye jumo tenga pan. Te toma nangani age na nei, sot siyen hengeri check guriba. Te siyen olode je umuli dokke gurinei aro PM Kisan website-ot somibagoi, sominar poredi iyen ebo. Iben ejana poredi te ibet ikkunu dibe ade olode ibet degor beneficiary list gurinei agede ibet, ei ibe ugure sibiba. Te ibe ugure sibi soba ikkunu ekko page ebo. Te page ejanar poredi ibet so hengerinei ecche. Te ibet degotte olode state, te district, sub district, block, village gurinei age. Te iyot mui tomare ekko fill up guri degem. Te ikkunu sebonge olode ami adamo onusare hon adamot hudukkun mane PM Kisan beneficiary registration gocchon, hoi jone pan, se list-an sebonge. Te tumiyo toma nangan jodi sengerinei adamo onusare ja adamo nang didai, da district te didai, hengerinei sen check guriba, sen ekko degem. Te ibet state-ano ugure olode toma state-an hi, hi state. Te sen tumi iyottun select guriba, te mo state-an olode Mizoram. Iyottun Mizoram dilung, tar pore iyot te district. Te district, hon district-o under-e agon. Jemon mui agong Longthlai district, ta district, te iyottun select guriba, iyot je balukko district agon. Iyottun tumi select guri pariba, te mui iyot Longthlai district mui select gorongor. Te tar pore te ekkunu ibet sub district, te sub district-ot olode ibet select guriba, te ja sub district te. Te jemon mor sub district olode ibet Songte, ibet Songte dim. Te tar pore ekko block select gora puribo, te block-o iyottun tumi select guriba jar block te. Te ibet do mui Songte block mor Songte dim. Te tar pore ibet olode ejette village, ibet degor village, te iyot village select guribo ikkunu. Village do hobor po ja adamo nang te iyottun diba. Toge toga, bek adamo nangani ebo, ja adamo nang te iyottun toge toga diba. Te mui mo iyen ikko iyottun toge toga dim. Te mo iyen degor ibettun mui mo adamo nangan mui select guri. Te tar pore bekkani select guri gura ibet je get report guri degor, ibe ugure sibiba. Te ibe ugure sibi subai, iye so balokkani nang huli ecche, iye ja nang te iyottun tumi toge pariba. Te ei nangani tebode olode alphabetically. Jemon bego pajegonde ole A-gun, te A-gun tumui ebode B, sengeri sengeri ja nang onusare te togeba. Te more do je je sino mo nang olode Bidhan Chandra, te mui ibettun mo nangan tomare ekko togei dine. Te ibet so gari bacchago. Te mo nangan ye serial number 23 so ye Bidhan Chandra guri age. Te ye check olode mor male, tar mane mui ibettun hengerinei tumiyo check guri pariba mo dokke gurinei ja nang te ibet agon na nei. Te ei first page-ot judi no thai de oi, te ibet aro tumi hi guri pariba, ibet je iye agon, el gurinei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 doge agon, ibettun next didi tumi sei pariba. Te number 2-ot bacchago iye so, aro sot huli ecche, ibet judi no thai de oi, te tumi hengeri next didi 3, 4, 5, 6, 7 agonde, sittun tumi toma nangani tumi toge pariba agon na nei. Te mui tomare ecche hoi dilungi, te nije nije bana ekjon igun hengeri check gore. Te aro village onusare, mane adamo onusare, adamo nangan doi, mane list-ot agon na no, siyen hengeri check gore. Te mui siyen hoi dilung, di prokar iye hoi dilung mui tomare ibettun. Ecche video bo ole bana iben, te aja gorong video bo tomar gom lagilo. Te ei video bo se sai tumi ibar engerinei doge doge tumi video bo, mo video bo follow gurinei tumi se tengagun ghor boide online-o ebar check guri janiba mone gorong. Te judi video bo judi tomar gom lagede oi, ei video bo, je video bo tumi sele gom lagile ekka hamakkai guri like guri do, share guri do. Te aro nuo nuo video judi tomattun iye pebar darot tele mo channel-o subscribe guri rago, jene nahi mui aro nuo nuo video banele tumi jadi hobor pabo para.